mũndũ ĩ commissioner nĩwamina ũtonyerela vaa ĩndĩ studio sya Athiani nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũkundya ũvoo. Na kũũvolo nũtũkundie tũnenge ũvoo, ndeũtũnenga ũvoo ũngĩ eka ũvoo wa kũmanya ĩndĩ ala mamina kwĩthĩwa masakũwa kũthi katika ila syĩtawa audition. Na ĩndĩ atũtavya audition nĩ ĩndĩĩ na nĩ matukũ meana ata. Embwa ti nyie ngwĩthaa nĩ na kĩtaũ guess, nĩkwatĩ nũkwĩthaa atonya ũtũtavya atũsomee kĩla bandi. Na ĩndĩ aitũtavya audition nĩ sya ĩndĩĩ, na ĩndĩ nĩkwatie ĩtina wa ĩseso yuyu, ĩndĩ nĩtũkwĩtha tũtonya kwĩkĩa bandi ila syamina ũshortlistiwa katika page ya Athiani. Yes, na wona syamina kwĩkĩwa katika page ya Athiani pia, no ũseo ũkashare na andũ. Ũkashare na ũshare wĩ vu wĩse kwĩthĩa message nĩyathi kwa kĩla mũndũ, na ĩndĩ andũ nĩmamina kũmanya ĩndĩ, nĩmamina kũmanya ĩndĩ mbandi ĩla makethĩa ĩkethĩwa katika audition. Kwa hiyo karibu sana, Mister Chebukati. Asante. Masungile. Nenda kwamba kwosa mwanya nĩkethie mashabiki ma Athiani FM na ma Sukle Mix, na kwa jumla mashabiki ma Mbenga, ala matambũaa wathi wa Mũkamba. Na yu nĩkwatya nĩyavika ĩla ĩsaa meteelete. Aini, mashabiki, na ĩndĩ Ũkamba. Kamba na ala me mũingo, na ala me mũingo, ala mendee na ũtwĩthukĩĩsya, na ala matwĩthukĩĩsye katika live page ya Athiani FM. Yu nenda tũthi o mbola mbola, ngĩmatavya ũndũ tũvangĩthĩtye mĩtalatala ya Sukle Mix Music Premier League 2024. That is nĩ ya mwaka ũũ. Na yu nĩtũnanengie mashabiki mwanya wa kũnominate band. Mashabiki ma nominate band ila manendaa ilike nthĩnĩ wa masindano ma Sukle Mix mwaka ũũ. Na yu vena ala manakũnaa simũ, nĩtwosie kura sya simũ, nomination sya simũ. Yeah. Na twosa nomination sya social media handles. Right. That is our Facebook page. Right. Na twasyoka twosa sya link. Ĩla link twatũmie nthĩnĩ wa page ya Athiani. Ĩla kwĩyandĩkĩthya. Ĩĩ, na twasya kĩla mwini neyandĩkĩthye. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ningĩ nĩtamanya ala matonya ũyandĩkĩthya, ala matayandĩkĩthya. Na ĩseso yonthe ĩnakie ilungu ya wiki ũmwe na nusu. Kwosa ini, kwosa ĩ nomination. Kwosa nomination. Yu mashambiki kũtũma masyĩtwa. Mashambiki matũmĩte masyĩtwa, tĩkũnĩte ini, metĩkĩlĩte, ĩnakie ilungu ya wiki ũmwe. Na yu nĩtũnasakũie mbandi 24. Nthĩnĩ wa mbandi ila inendekethaswa. Inavikĩte 2000 na mbandi ila inendekethaswa. Ũnenda kwamba kwosa mwanya nĩtũngĩe shambiki mũvea vyũ. Nũndũ wa kũtũkwata kw'oko na kwonethya kana kĩndũnĩ kĩĩ twĩ ĩmwe. Kabisa. Na yu nendaa nĩsome masyĩtwa ma mbandi ila inasakũiwe nĩ mashambiki. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmamanya mbandi ila syĩ nthĩnĩ wa mathaũ aa ma Sukile Mix. Kũu ũtambĩte ũendee mbee, Mister Chairman, na commission yaku. Ĩĩ. Nĩ wasya ila kura inakũnawa, ila inakũnawa kwĩsĩla simũnĩ, ĩĩ, na inakũnĩtwe mbingĩ nũndũ sya mĩthenya ĩlĩ. Ĩĩ. Na ve ila sya social media isu sya Facebook na inakũnĩtwe mĩthenya ĩlĩ. Ĩĩ. Na ve sya link, nasyo pia nĩ sya mĩthenya o ĩlĩ. Ĩĩ. So, mũsakũie mosie syonthe sya link, kana mosa syonthe sya social, kana mosie syonthe? Kwaranĩsya na nzama ĩla nĩtongoetye, na nenda tambo matambũa ala tũtongoesye ũnyuvani wa mwaka ũũ. Nĩna mũndũ nĩkwĩtwa Kaslim Rachel, ũla nĩ CEO executive. Twĩna Joy Mwende, ũsu nĩ wa civil society. Nĩkwatĩ ũsu no ũthĩnĩkĩa mavata ma aini. Ma aini. Na twĩna Justus Kilonzo Kilaji, ũla kawaida ũkavoya show ĩtanamba kwambĩĩa, kana masindano matanamba kwambĩĩa. Kenda masindano mekethĩa na mbanga. Mekethĩa na mbanga. No wĩsĩ methĩa na mũuto. Methĩa na mũuto. Matelemelasya ũla ũngĩ kĩveti. Ĩĩ, matelemelasya ũla ũngĩ kĩveti. Na ĩndĩ twĩna mũndũ nũkwĩtwa Dominic Katese. Dominic Katese nake nĩ opposition. Ĩĩ, asyaĩĩsya, ĩĩ, asyaĩĩsya. Ũsu nĩkwatie vu nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ senior chairman, Willy Lombe Ngũmbaũ. Asante. Ĩndĩ, na ndiendee ona kwĩthĩa va. Ĩĩ, wĩsĩthĩa nĩwe ũvaka mauta na la Chebukati. Nĩ kenda wĩthĩa nĩwe Chebukati endee na kwĩthĩa va. Endee na kwĩthĩa va. Nĩ kenda avake mauta wĩse kwĩthĩa wĩtisa ũtisa. Na kĩvaka mauta nĩ kenda ese kwĩthĩa ĩvindanĩ ĩyo nyuvani. Ĩĩ, ũyũkũtangaza wina nũũtisa nesa. Ĩĩ, nĩngũtisa nesa. Iya nlesi wĩthĩwe na ĩkũlyo ĩngĩ, nĩ kana nĩthi ĩmwe kwa ĩmwe. Kwa tũtwa ĩndĩ, yu, ĩndĩ ũndũ mamina kũkwata mbandi ila ma shortlist nĩ syĩva ila ikenda syĩ kĩndũnĩ. Na ĩndĩ ũtũtũmĩa ĩndĩ kuma vu. Mamina kũgazetiwa ũmũnthĩ. Yu ĩndĩ ũmatavya ĩndĩ, yu ve ĩkwatwa manenge walani w'onthe. Yu nenda shambiki ose kalamu na kathengũ, kana wose simũ yaku ũvingũe katika notebook, nĩ kenda ũsokethya naku nĩwandĩka mbandi ila sikwĩthĩa silika masindanonĩ ma mwaka ũũ. Band number one nĩ ya mũndũ ũnũkwĩtwa Mũtwa Mwaki. Mũtwa Mwaki Boys. Boys Band. Mũtwa Mwaki Boys Band nũnaendekethiswe katika Facebook page. Na ayandĩkĩthya kwa link. Kwa link, na asyoka akũna simũ. Mwini namba ilĩ. Band ya kelĩ nĩ Kanyani Boys Band. Kanyani Boys Band. Kanyani Boys Band nũsakũiwe nĩ mashambiki alike nthĩnĩ wa masindano ma mwaka ũũ. Mwini namba three, Kenyatta Sure-Bet Band. Kenyatta Sure-Bet Band. Ĩĩ, ũsu nake nũsakũiwe nĩ mashambiki alike nthĩnĩ wa masindano ma mwaka ũũ. Mwini namba four, na mbandi yake nĩ Kake Boys Band. Kake Boys Band, eh? Ya Kavii mwene. Ya Kavii. Ũsu nĩwendekethiswe nĩ mashambiki alike nthĩnĩ wa masindano ma mwaka ũũ. Mwini namba itano, mbandi namba itano, nũsĩ ve mwini na ve mbandi. Ve mbandi. Kũingo soma vane mbandi. Mbandi, ĩĩ. Mbandi namba itano nĩ Buvo Super Boys Band. Mbandi namba thanthatũ nĩ Tawa Stars Band. Band. Band namba mũonza nĩ Chanika Boys Band. Band namba nyanya nĩ Yema Boys Band. Sawa. Sana ĩ. Sana ĩ. Band namba kenda nĩ Kĩvaa Boys Band. Kausembe. Kausembe. Nĩkwatya shambiki syende. Maende na kwĩthĩa andĩkeni sa andĩka ii. Yu nĩtwavika namba 10. Namba 10. Ikombe Boys Band. Kombe Boys Band. Ũsu nĩwendekethiswe nĩ mashambiki alike nthĩnĩ wa mathaũ. Band ya 11 nĩ Kĩmuunĩ Boys Band. Kĩmuunĩ Boys Band. Band ya 12 nĩ Mũnyenzeni Boys Band. Mũnyenzeni Boys Band. Namba 13 nĩ Kandae Boys Band. Kandae Boys Band. Namba 14 nĩ Mathuki Sisters. Mathuki Sisters. Nĩkwatya ĩsu nĩ ya mũndũ mũka, at least nĩvalika. Kũu nĩmũsisye mwakĩta gender. Nĩ mwa gender. Ĩĩ, nũndũ wa ovisi wa civil society. Ĩĩ, atetea aka ala atetea aka nĩ kenda ĩsa kwĩthĩa. Ĩĩ, nũndũ nĩnonie ĩlengetwe na Helen Kavalũkũ. Ĩĩ, yu nĩmendaa wĩthĩe ve na ndemu. Wĩthĩe ve na ndemu. Nũndũ ona mwaka no makwendekana mekase nthĩnĩ wa kabisa. Wathi wa Ũkamba. Nĩwonie mekasĩte kũũya Masakũ ĩla ngavana ũneetĩte mangavana ma aka. Ĩĩ. Nĩmaendee na kwĩkasanya mũvaka ona nthĩnĩ wa ũtongoi. Mbandi namba 15 nĩ Mũtũlũ Boys Band. Band namba 16 nĩ Miangeni Sisters. Miangeni Sisters, twakwatya takwata aka elĩ. Aka elĩ. Yo Miangeni wone etha e ovumbe angange kiasi nĩwavĩtwe nĩ gender. Nĩwavĩtwe nĩ gender. Miangeni nĩwavĩtwe nĩ gender vau. But anyway, nĩngĩ no kwĩkĩa vitii nĩ kenda ũkasinda o kĩndũ. Twasinde nĩngĩ. Ĩĩ, no asinda o kĩndũ nĩngĩ. Na ndũmanyaa mbandi ĩkokela mwaka wĩva. Aya, na mbandi namba 17 nĩ Yathui Fire Station Band. Yathui Fire Station. Yathui Fire Station Band. Aya. Mbandi namba 18 nĩ Membau. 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 Membau, Membeu kana Membau no mwasio. Membau Boys Band. Ehe. Band namba 19 nĩ Sayona Boys Band. Sayona Boys Band. Band 20, kana band namba 20 nĩ ya Kasingano Ndunzuke Band. Ndunzuke Band. Band 21 nĩ Kutesa Boys Band. Kutesa Boys Band. Band 22 nĩ Utini Boys Band. Utini, Utini Boys Band. Utini Boys Band. Mpaka tũtetheesya nũndũ nĩsĩ methukĩĩsye. Ĩĩ, nĩ na band isu yumĩtwe area isu syoo. Haya. Band 23 nĩ ya Kikuu Boys Band. Kikuu. Kikuu, nĩ Kikuu kana nĩ Kikuu? Ĩĩ, ndĩsĩ nĩ Kikuu kana nĩ Kikuu Boys Band. Kikuu Boys Band. Haya. Vena band 24 na nĩyo ya mwisho. Nĩ Busiani Boys Band. Nĩkwatya mashambiki nĩmew'a. Safi, mashambiki nĩkwatya nĩmwew'a, ndiasya mashambiki mokwo. Twendee nesa nũyu. Twendee nesa. Twendee nesa nũyu kaitiminwe. Yu mbandi isu syasakũa mbandi isu 24. 24, kũu nĩ kwatĩ nĩmeyĩw'ĩa. Nĩmayĩw'ĩa. Na kwĩthĩa wasakũa vano, Mister President, nzama yaĩtye ndikũmaanisya kana nĩwa qualify. Nĩwa qualify kũlika masindanonĩ. Bado. Bado. Ĩĩ. Ĩndĩ nesa ũlika masindanonĩ. Bado. Ai. Paa weeka kwendekethw'a. Ĩĩ. Na wasiw'a wona. Weeka kwendekethw'a. Ĩsyĩtwa nĩyo yoka. Ĩĩ. Tinesa ũkomana naku. Twĩnamanya kana nũkũnaa wathi. Tinamanya kana wĩ kw'o. Nũndũ mbandi ino nĩ mbingĩ vyũ. Ĩĩ. Okũthĩa sya andũ angĩ makolele kwina, angĩ okũthĩa matwĩkie mĩvea. Nona ta mwosete kwa sya calls, na mũkosa sya social media, na sya, ĩĩ, link, na. Na links, na. Oyu, kĩla kĩkĩmba kĩatĩĩe nĩ kyaũ yu? Yu after kĩno, tũvangĩthĩtye kyathĩ kĩtawa audition. Audition. Audition sya Syũkĩle Mix. Ĩĩ, audition sya Syũkĩle Mix. Ĩĩ, yu vaa nĩ vala tĩkakomana na mwini. Live. Live. Tambe kũkwona, tondũ ũkũne ũndũ wĩna ũthũĩthi wa ngoma. Ũndũ wĩna ũthũĩthi wa ngoma. Nũndũ tikwenda tumie product yumaala vaa nza, wĩthĩe ĩna mathĩna, ĩna maweku. Wĩ vandũ ũkũna. Kana vai vandũ ũkũna, kana watw'a ũkũna wathi wĩkũna na mathĩna. Twenda wĩse kwĩthĩa mũsindi ũla tũkwata vano nthĩnĩ wa wauma wakanĩte, wauma wakanĩte ngala takaewa. Ĩ, takaewa, wĩthĩa nĩwetwa mawĩa, wĩthĩa onaku nĩwetethya. Nĩwokĩlya. Wĩthĩa ona station ya Athiani kwa jumla nĩkwona nĩitethetye kabisa maũndũ maseo nthĩnĩ wa society. Yu vena kyathĩ kĩvangĩthĩtwe vaa Connections Hotel, Mũlolongo. Kwa Mwangangi. Kwa Mwangangi. Nĩkwatya vaimwe mũndũ ũtesĩ Mũlolongo. Ah, vai mũndũ ũtesĩ kwa Mwangangi. Na kama Mũlolongo, ona kũkũlya kwa Mwangangi, yu wĩ vu flyover ya yellow, ĩkana ya blue. Ĩĩ. Wa kĩla ngalĩ ĩno ĩngĩ, nĩvo vethĩawa na Hotel Connections Connection. Hotel. Na vu nĩvo vakethĩawa na audition sya Syũkĩle Mix. Matukũ 31. That is 31st August. No tũkethĩa na audition. Na aini onthe me 24. Tũkakomana namo va? Tũkakomanĩa namo vau. Wona kĩnze tite kya kũno. Kĩla mũndũ. Mashambiki ndiasĩ nĩmwaĩw'a yu nĩ ũkamba kwa vyũ vai. Yu kwa vyũ vai, nĩ kwa nzeve nĩyavĩndũka. Mashambiki ndiasĩ nĩmwaĩw'a kwa samũka, yu nĩ kwa samũka, nĩmwaĩw'a. Ĩ kwa samũka. We, ĩ kwa samũka yu nũndũ yu ũkamba kũkenda kũyuma ngala wa, na nĩ wa thanthatũ ũyũ ũngĩ. Wa thanthatũ ũyũ ũngĩ. Wa matukũ 31st. Ĩ, matukũ 31st. Kũu ĩndĩ nĩkwatye kĩla kĩngĩ kyatiele nĩ kũcommunicate namo mamanya ũndũ makaendanga. Yu nĩkwatye mashambiki nĩmew'a. Na nĩ mamanya bandi. Ĩ, ala me katika social media. Nenda kũnĩa mwini ũsu simũ, mwe bandi yaku nĩyaselectiwa. Red station ĩkĩsoma mũkũnĩa simũ ĩthĩa naku nũmũkũnĩe. Nĩtũmakũnĩa simũ. Tĩmavangĩthye mĩtalatala ũndũ ĩkwĩthĩa ĩilye, nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe nĩkĩvangĩthye nesa. Ĩ, wĩsa ĩthĩa ningĩ twakũna audition isu, katika andũ aa 24, katika mbandi ino 24, tĩkosa mbandi 16. Mbandi 16. Kũve kũchunjwa. Kũve mũchunjo wa mbandi nana. Mũchunjo wa mbandi nana. Ĩtonya kwĩtha no. Ava vaa nĩ kwĩkasa yu. Yes, ĩtonya kwĩtha no Utĩnĩ. Ĩtonya kwĩtha no Sayona. Ĩ, wĩthĩa no Ikombe. Ikombe. Wĩthĩa no Kĩvaa. Ĩtonya ĩtha no Tawa, kana Mũtua Mwaki, kana Kanani, kana Kĩnyata Chua Mbeti, kana Kakee, kana Mbuvo. Wa! Yu vaa mbandi ndikwenda syĩvange. Vau nĩ kwĩvanga, kwĩvanga. Na before tũkomana audition, kana tũkomane. Nĩtĩka briefing. Nĩtĩkama brief. Wa katatũ. Wa katano. Nĩ wa katano. Wa katano. Wa katano. Ĩĩ. Wa katano. Tũkethĩana bado vu Connections Hotel. Ĩĩ, wa katano ũkĩte nĩ kũkwĩthwa na briefing ya president. Briefing ya president na nzama yake ya ũnyuvani. Ĩĩ. Tũkethĩana briefing va ya Connections Hotel. Yes. Nĩvo ĩndĩ tũkethĩa tũnengane mĩtalatala ya ũndũ maũndũ makwĩthĩa mailyĩ. Yu nĩvo mwini, nĩvo mbandi ikamanya ĩ, kura ikakũna wata. Ĩĩ. Nĩkyo kĩla ũkethĩa ũyendeka nakyo kũka nthĩnĩ wa audition. Yes. Na nĩkwatie andũ makabriefiwa nesa. Ĩkamũnenga kĩndũ kĩla kĩtawa. Yu mbandi syĩvange, yes, mashambiki meyũmbanie kũkũna kura, nĩkenda wĩsa kwĩthĩa ningĩ nĩtwasakũa mbandi ĩla yaĩlĩte vaa Ũkamba. Thank you. Thank you. Nĩkwatia ĩndĩ nĩweeyĩw'ĩa ũsu nĩwe Chebukati asya aendee na kũĩthya ũvaa, na enda wĩse kwĩthĩa nũkavakwa mauta mũthenya ũsu wĩsĩthĩa maũndũ me sawa. Kwoou nĩkwatia ĩndĩ asante sana mũno vyũ. Mũndũ wĩ chairman vamwe na squad yaku akina Kasilimu mwana wa pastor, na mũndũ wĩ Katese vamwe na Madam Joy nũndũ wa kwĩtha mwakũna wĩa wenyu mũseo mũno vyũ. Na ĩla wĩw'a ndikwĩa nakwa ũtanu wakwa nĩw'o ũsu nũndũ nĩw'aa mũyo nona kĩndũ.